menetapkan kitab Ar-Risalah seperti itu. Itulah Imam Syafi'i baca hadis, dia satu-satu tengok. Satu-satu tengok. Sampai mana fa ataupun dia kata fa ni begini, mana ba. Yang kita yang baca saja, yang penting kita tahu tujuannya, udahlah. Padahal salah juga tujuannya. Nah. Itu tidak buat katanya, tidak buatkan madhab sendiri. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala qala istaqbalna Anas hina qadima min asy-Syam. Kami menghadap kepada Anas ketika waktu dia, tengok ya, kalimat qadima min asy-Syam, datang dari Syam. Kalau tanpa buang mim, hina qadama Syam, ketika datang ke Syam. Nah, ada di sebuah riwayat yang menggunakan min, ada yang tanpa min. Qadima min asy-Syami, dia datang dari Syam, berarti datang ke Syam kemana? Ke tempat yang lain. Tapi kalau qadima Syam, datang dia ke Syam dari tempat yang lain. Dah, tak paham juga gunakan tu, masalah lah tu, belajar mantik lah tu. Falaqinahu bi'aini tamri, maka kami jumpa beliau itu di tempat namanya Ainu Tamri. Qara'aitu yusalli ala himarin, maka aku lihat beliau salat di atas himar. Wajhuhu min adzanibaini, sementara wajahnya itu di antara dua bahagian, yakni yasalil kiblah, daripada kanannya kiblat. Faqultu ra'aitu ka tusalli ghairi kiblah. Aku kata, aku lihat kamu itu ya salat tanpa menghadap kiblat. Faqala laula anni ra'aitu Rasulullah yaf'alu ma fa'altuhu. Jikalau sekiranya tidaklah aku melihat Rasulullah SAW buat begitu, niscaya aku tak akan buat seperti itu. Jadi kerana Anas ini adalah pembantu Rasulullah dan dia melihat langsung pelakuan Rasulullah begitu, maka dia laksanakan. Ya, Rasulullah juga pernah mengatakan, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana aku salat. Jadi mereka ikuti salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu sufuf, bab yang menceritakan tentang masalah shaf. An Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Sempurnakan, luruskanlah saf kamu, karena sesungguhnya pelurusan saf itu daripada kesempurnaan solat. Kalau kita mau solat, kita sempurnakan dulu yang imam, jangan langsung Allahu Akbar. Kita tengok dulu muka belakang, sahur, jangan sahur. Sahur, salah. Sahur. Sudah? Jadi yang menyaunya ini, orang yang menyau ini bukan daripada ujung kaki, tumit. Tumit. Jangan tengok ni ada banyak orang Mesir bodoh ni, enggak. Ada penting kali kalau kita tengok orang Mesir. Kadang-kadang saya solat mereka suruh kita ke depan. Dia ikutkan mananya? Dia ikutkan kaki dia yang panjang tu. Kita ke depan lah jadinya. Punggung kita pun dah jalan ke depan. Tolong tak? Kita tengok daripada tumitnya. Tumit ni di bawah ni tumit. Ya, tumit di bawah mereka ni. Sebab tumit walau bagaimanapun tidak akan jauh daripada yang lain. Tapi kalau kamu ambil pula ujung kaki ni, ujung kaki orang Mesir panjang-panjang. Dah, ada yang 2 jengkal. Kita ni kakinya Masya Allah, tabarakallah, kecil-kecil dah. Jadi tumit. Jangan ikut sangat orang puak-puak Mesir ni. Mereka solat dengan bukan dengan ilmu mereka, tekan dengan kejahilan mereka atau dengan ikut-ikut. Jadi sunnah hukumnya solat dengan keadaan sawabnya lurus ya. Ali Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tusawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Adalah kamu menyempurnakan atau nak meluruskan saf kamu, atau akan ditukarkan wajah-wajah kamu, kata Allah SWT. Ya, Allah menukarkan wajah-wajah kamu dengan wajah hebat dan sebagainya. Jangan sempat kita solat itu seperti ular, begini barisnya. Nah, wali muslimin kan Rasulullah SAW yusawwi sufufana. Rasulullah langsung yang meluruskan saf kami. Tengok. Jadi imam yang meluruskan saf. Jadi yang sama itu apanya itu tadi? Cuma tulisnya saja. Tentang masalah badannya tak disamakan dah.
Badan tak disamakan. Sebab ada orang kurus sama gemuk, beda itu. Tengok samakan dulu perutmu. Dia orang buncit. Mau disamakan perutnya itu macam mana? Udah, tetap juga nonjol. Hatta ka'annama yusawi bihal qidah. Sehingga seumpama dia itu meluruskan batang panah. Hatta idza ra'a an qad aqalna anhu, sehingga apabila dia melihat kami telah tahu daripada dia, summa kharaja yauman faqama, kemudian keluarlah dia pada suatu hari, maka dia berdiri. Hatta idza kada yukabbir, manakala dia hampir mau takbir, qala rajulan badiyan sadruhu, maka dia lihat seorang laki-laki yang menonjol bagian daripada dadanya, kemudian keluar begini daripada orang lain semua, dah keluar dari begini dadanya, bukan perutnya dah. Sebesar-besar orang yang gemuk tu, yang namanya dada itu tempat kecil juga, menyama. Ini dadanya keluar begitu, berarti dah keluar apanya tubuhnya. Daripada apa? Daripada sob. Faqala ibadallah, ada sini huruf nidaknya yang dicampak. Ya ibadallah asalnya. La tusawwunna sufufakum. Hendaklah kamu luruskan saf-saf kamu, au la yukhalifanna Allahu baina ujuhikum. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna jaddatahu Mulaikah da'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'athu. Bahwasanya Mulaikah, nenek dia, mengajak Rasulullah SAW untuk makan makanan yang dia buat. Fa'akala minhu, maka dia makan daripadanya. Tsumma qala, kemudian dia kata, qumu fa usalli lakum, dalam kamu berdiri maka aku untuk salat bagi kamu. Faqala Anas fa qumtu ila hasirin lana, kemudian aku berdiri di tikar kami. Qad swadda min tuli ma lubisa, telah menghitam disebabkan lamanya dia dipakai. Benda kalau dia lama pakai jadi menghitam. Sajadah ini masih baru nampak kan? Kalau sejadah tu dah lama pakai, dah 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, nampak hitam-hitaman dia. Tahu tak? Tempat sujud tu, pernah tengok? Pernah? Siapa pernah tengok? Tunjuk tangan. Siapa pernah tengok? Tunjuk tangan. Malu lah. Di mana tengok? Di rumah sendiri ya? Tak pernah cuci tu. Faradahtuhu, mungkin di masjid-masjid Mesir lah. Faradahtuhu bima'in, maka aku percikkan dengan air. Faqama alaihi Rasulullah SAW, maka berdirilah Rasulullah SAW. Wal ajuzu min waraina, sementara yang tua tadi itu siapa? Nenek makcik tadi itulah yang tua tadi itu di belakang kami. Fasallallahu raka'ataini, maka salatlah Rasulullah untuk kami 2 rakaat. Summan surafa, kemudian dia pulang. Wali muslimin an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla bihi wa bi ummihi faqama an yaminihi, maka salatlah dia dengannya dan dengan ibunya. Faqama an yaminihi, maka dia berdirikan saya di bagian kanan dia. Wa aqama ata khalfana, dan didirikan perempuan di belakang kami. Jadi ceritanya ini masalah tempat jemaah itu di mana. Kalau saya imam sini, berarti makmumnya di sini yang kanan, kau sendirian. Paham? Nah, kaki ni kaki imam, ni kaki makmum. Kalau dia berdiri begini, boleh masih. Kalau begini haram. Sebaiknya begini. Dah? Kalau sekiranya sama begini, ada sebagai orang berkata makruh. Tapi dia belum bagi sampai haram. Kalau begini baru haram dan melewati. Dah, semestinya belakang. Sunnah hukumnya belakang di sini. Paham? Yatim itu Dumairah. Yang dikatakan yatim itu adalah Dumairah, kakek daripada Husain bin Abdullah bin Dumairah. Yatim yang kita katakan wa sababtu ana wal yatim mur'ah. Babul imamah, bab yang menceritakan tentang masalah berimam. Mana? 75. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala, "Bitu inda khalati Maimunah." Aku tidur bersama dengan makcikku Maimunah. Maimunah ini istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makciknya siapa? Makciknya Abdullah, saudara daripada atau saudari daripada ibu Abdullah bin Abbas
Faqama Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka bila Rasulullah yusalli minal laili, solat dia daripada waktu malam. Faqumtu an yasarihi, maka aku berdiri pada bagian kiriku. Fa akhadha bi ra'si fa aqama an yaminihi, maka dia ambil kepalaku dan dia dirikan ke bagian kananku. Jadi Rasulullah solat begini, dia di sini. Rasulullah ambil putar begini. Putar Rasulullah ke kanan. Dia putarkan ke mana? Ke kanan, bukan di kiri. Jadi Abdullah bin Abbas salah dalam posisinya, maka Rasulullah takkan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ama yahsul alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam. Ayuhawil Allah ra'sahu ra'sal himar atau yaj'alu suratahu surata himar. Adakah tidak takut orang yang mengangkat kepalanya sebelum imam, Allah menukarkan kepalanya dengan kepala himar? Tengok, tiba-tiba dia angkat, enggak nampak. Pas lagi dia angkat, tiba-tiba begitu. Memang tak kena seperti itu dah. Jangan kita ikut-ikut seperti orang Mesir. Kadang-kadang memang orang Mesir kena. Betul saya kata, mereka cepat naik ke atas. Tunggu dulu naik ke atas imam tu, baru kita naik. Jangan cepat-cepat naikkan ke atas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru kita naikkan kepala kita. Ada orang kalau dia lagi sujud kadang-kadang lama terasa dia, apalagi sama buah-buah habis sampai pernah tengok orang begitu? Pernah. Saya pun pernah dulu gitu. Dulu waktu saya sekolah rendah. Sekolah kan? Saya rasa lama sekali imam itu sujud. Sampai saya begini. Perut sudah sakit. Dalam keadaan posisi kita sujud itu susah tuh. Mungkin aja boleh dia keluar sendirian. Gitu. Pas saja itu tengok, lama banget nih. Biasanya imam itu lama, kok kampung kami pas lagi sujud terakhir. Enggak tahu saya baca subhanallah itu atau subhanallah a'la itu mungkin 1000 kali pun. 1000 kali. Makanya saya pernah begini ya. Ini enggak cerita kawan lain, saya pernah sekolah rendah dulu, sekolah rendah. Dari sekolah rendah tahun 1 ke tahun 2 begitu saya begini langsung. Nah, tak boleh begitu. Andai kata letakkannya lagi kembali, batal sholatnya. Batal sholatnya kenapa? Karena dia sudah tambah rukuk, sudah tambah sujud. Tambah sujud. Ini tak boleh ini kita angkat. Kalau ada nanti batu, andai kata ada batu di lantai, ada batu, biarkan begitu sampai diangkat. Nah, kalau kamu angkat, nambah. Kalau ingin juga kamu menukarnya, kau begini. Lecet dah tu. Pindah tu, mau pindahkan sesuatu ke sini, itu mesti ikut begini Bukan, paham? Sebab kalau kamu angkat sikit aja, sebab yang kira kepala ni satu apa ni dikira ni. Dikira orang tu telah angkat sujud bila diangkat kepala, walaupun sikit, dah tak lagi dibunyi. Sebab itulah kalau kita sujud buat begini, tak sah. Faham? Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah, tak sah. Sebab ini tak kena. Biar diangkat, bagi dah diangkatnya. Itu yang dikatakan tadi, orang seperti itu, ya, orang buat seperti itu adalah orang-orang yang menambah rukun. Kasihan orang handsome mengangkat-angkat kepala, rupanya kata Rasulullah SAW, idza nahikal himaru falyata'awwad fa innahu yara syaitan. Apabila kamu melihat himar itu berhuak, maka hendaklah kau berkatakan a'udzubillah, karena dia lihat syaitan. Suatu ketika kami lagi jalan di kampung kami jalan di kampung Mana pernah kawan-kawan. Jadi saling kata-kata syaitan kan, ini setan yang mana setan. Tiba-tiba kawan kita tadi itu jalan, saya duluan jalan. Syaitan himar tidak berhuak-huak,
Tiba lawan kawan kita yang belakang tu jalan depan dia. Wah, katanya. Dia kata, wah, kawan ni syaitan rupanya. Kawan. Karena kata Rasulullah, fa innahu yara syaitan. Nah. Oh ya, ja'ala surat himar, atau Allah jadikan dia gambar bentuk himar. Wa iyadu billah. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Sesungguhnya jadikan imam itu untuk menyempurnakan dengannya. Bala ta'khalifu alaih, jangan kau menyalahi perbuatan imam. Ya, tunggu imam selesai. Fa idza kabbara fakabbiru, apabila dia bertakbir hendaklah kamu buat takbir. Wa idza raka'a farka'u, apabila dia rukuk hendaklah kamu rukuk. Wa idza qala sami Allahu liman hamidah, apabila mengatakan sami Allahu liman hamidah, faqulu Rabbana walakal hamdu, hendaklah kamu katakan Rabbana walakal hamdu. Di sini perbedaan antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Ahmad dan sebagainya. Imam Syafi'i kata kalau imam mengatakan sami Allahu liman hamidah, kita juga sunnah hukumnya mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Makmumnya mengucapkan begitu. Jadi kalau kamu mubaligh, tahu mubaligh apa itu? Tukang yang menyampaikan suara imam. Kamu katakan, kalau kamu di Indonesia, Malaysia, mesti kamu katakan sami Allahu liman hamidah. Jangan kamu gunakan Rabbana walakal hamd. Itu mazhab Ahmad Hanbali. Paham? Mazhab kita disunahkan sami Allahu liman hamidah karena adanya dalil. Ya, dalil yang lain yang menceritakan disunahkan yang mengajarkan sami Allahu liman hamidah. Faqulu, maka kamu katakan Rabbana walakal hamdu. Masalahnya sekarang ni Imam Abdul Ghani dia kumpul hadis ni bukan tengok mazhab. Yang penting hadis tu mutabaqun alaih. Siapa gunakan mazhab tu tak tengoklah. Sebab tu kita kalau kita hafalnya kan kita jadikan ini sebagai pedoman pun kurang masih. Sebab dari lagi itu ada pada kitab-kitab yang lainnya. Sebaik-baiknya kita baca kitab Sunan Abi Daud. Dapatkan situ dalil, semua dalil situ ada dalam mazhab Syafi'iyah. Bahkan masyayikh kita kata Muwatta Imam Malik itu dalil Imam Syafi'i semua situ. Sebab itu Imam Dhahabi kata tidak pernah kulihatkan satu mazhab yang paling banyak mujtahidnya dan al-hafidnya kecuali mazhab Syafi'i. Tiba-tiba orang kampung kita sendiri pada Malaysia ni, dia tak ingin pakai mazhab Syafi'i, dia kata kolon. Dia kata, enggak perlu pakai mazhab Syafi'i, pakai yang lain-lainnya lagi. Kalau enggak sampai derajat al-hafiz Al-Dhahabi, mazhabnya Syafi'i. Enggak sebutkan pula banyak-banyak sangat mazhab yang lain-lain. Wa ma bi ma'nahu min hadits Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qala shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi baitihi wa wasyakin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di rumahnya dan dia dalam keadaan sakit. Asalnya syaqiyun. Ya, kemudian dicampakkan alif, dicampakkan ya pada akhirnya diganti dengan tanwin. Tanwin apa namanya itu? Tanwin iwal anil harfi. Tengok dalam kitab Kawakibud Duriyah. Siapa yang pernah baca Kawakibud Duriyah? Saya ini ingin antum betul-betul belajar nahwu. Belajar nahwu ini penting sekali. Apabila orang qiraah lagi, mesti betul-betul belajar nahwu. Sebab nahwu ini sangat penting dalam segala hal. Tak baca hadis pun nahwu juga, tak baca fikih pun nahwu juga. Kalau tak pandai nahwu baca fikih memang sesat gila. Memang sesat gila. Kenapa Ustaz gila-gila ni Ustaz? Maklumlah saya setengah KL dah. Memang nanti pula-pula pergi ke Singapura pula lah. Kau cakap macam mana Singapura tak tahu. Nak Kelantan belum sampai lagi. InsyaAllah tak beri Kelantan, kecek makan budu kita sana. Mudah-mudahan insyaAllah tahun ni lah mungkin sampai ke Kelantan insyaAllah nak. Kemarin tu ke Kedah dah.
Ini insyaAllah katanya ada datang bulan 6 dari Johor Bahru. Orang minta katanya Ustaz boleh ke Ustaz buat pengisian kitab daurah 1 minggu mengenai kitab dengan secara bersanad. InsyaAllah ta'ala bi'idillah boleh-boleh aja saya kata. Johor Bahru dekat dengan Singapura. Kalau ada rezeki pergi ke Singapura boleh juga kan. Kan tak belanja. Nak tahu jumpa sana habaib dah boleh mengajar-ngajar sikit-sikit satu hadis kah? Allah alam. Untuk menyampaikan hadis Rasulullah SAW, balighu anni walau ayat. Jadi katanya syakin syakiyun. Rasulullah jalisan, maka Rasulullah solat duduk. Jadi begini, tidak pernah Rasulullah melaksanakan salat dulu kecuali dekat-dekat dengan meninggal Rasulullah. Nah, kata 63 tahun, berarti sekitar 62 tahun, 62 ke bawah itu Rasulullah solat berdiri. 62 tahun ke bawah. Jangan tengok Mesir. Umur 40 tahun pun solat. Nah, solat duduk juga dia buatnya seperti gereja masjid. Allahu Akbar. Allah, nak tahu saya madhab mana tu. Sampai dibuatkan dalam kitab Majmu' kitab Majalah Al-Wa'i Al-Islami tentang masalah benda tersebut. Teguran terhadap orang yang dia mudah-mudahkan solat dengan duduk. Ini orang Muslim suka tasahul dalam segala bidang. Saya pernah melihat ketika saya dengan Syekh saya Muhammad Matrahji Syekh Matrahji daripada Suriah di Madinatul Munawwarah, melihat seseorang umur 100 tahun lebih solat sunnah setelah Isya banyak betul berrakaat kalah saya 100 tahun lebih. Dia umur 80 tahun baru melahirkan seorang perempuan, baru lagi umur 80 tahun melahirkan perempuan. Umur 80 tahun lahir anak dia. Semana hebatnya itu orang. Dia kata memang rajin kahwin muda tu. Tidak muda, alatun tak kuat, tak cepat apa panjang umur, kahwin semua perawan banyak-banyak dah, 4 kahwin, 4 kali kahwin ke, yang satu saja. Kalau mau begitu, itulah caranya. Wa shalla wara'ahu qaumun qiyaman, maka salatlah di belakang dia itu kaum dalam keadaan berdiri. Fa asha ilaihim, maka misalkan kepada mereka itu ani julusu, adalah kamu duduk. Falamman sarafa, di sini ada sebagian ulama mengatakan ini masalah sudah diapakan ya. Falamman sarafa, manakala dia berpaling dari salatnya, qala innama ju'ila al-imamu liutamma bih, semua jadikan imam itu untuk menyempurnakan dengannya. Wa idza raka'a farka'u wa idza rafa'a farfa'u wa idza qala sami'allahu liman hamidah faqul rabbana walakal hamdu. Di sini juga ada ikhtilaf tentang masalah apakah bagus rabbana walakal hamdu atau rabbana lakal hamdu. Ada yang mengatakan rabbana walakal hamdu sama dengan rabbana lakal hamdu, dua-duanya ada. Wa idza shalla jalisan, kalau sekiranya dia salat dalam keadaan duduk, fa shallu julusan ajma'un. Wa hadha haditsus salis. Ini kita kejar 100 nih, dah jam 8.30. An Abdullah bin Yazid Al-Khatmi Al-Ansari radhiyallahu anhu qala haddatsani al-Bahwa wa huwa ghairu kadhub, dia ini tidak dusta. Qala kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamidah lam ya'ni ahadun minna zahrahu hatta yaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidan. Apabila beliau berkatakan sami Allahu liman hamidah, maka tidaklah ada yang menurunkan seorang daripada kami pun akan apanya, akan pundaknya ini, sehingga sampailah Rasulullah SAW sujud. Tunggu dulu Rasulullah sujud baru kita turun. Tunggu dulu imamnya sujud baru kita turun. Tsumma naqa'u sujudan ba'dahu, kemudian kami turun sujud setelah Rasulullah SAW turun. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza amman al-imamu fa aminu, apabila imamnya itu mengatakan amin, maka hendaklah kamu mengatakan amin. Kalau begitu hendaklah sesuai, imam itu buatkan aminnya sama dengan makmum. Jangan buat-buat aja. Kadang-kadang sudah itu buat amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Orang sekolah kebiasaan amin. Tadi nggak nyaman. Jadi kalau boleh buatlah panjang sama-sama seorang supaya dia terbiasa baca amin. Sebab amin ini baca dengan 3 bacaan. Yang pertama
Amin. Yang kedua, amin. Yang ketiga, yang ketiga, bitasydid katanya. Buat aja. Jadi itu ambil katanya. Amin. Yang kata begitu. Jadi buatlah orang dah bilang amin. Buatlah itu seperti itu biasa. Nah, kenapa begitu? Fa inna man wabaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Maka sesungguhnya siapa saja yang sama serentak aminnya dengan amin malaikat, maka diampunkan baginya dosa-dosanya yang sebelumnya. Jadi masalah sekarang nih, aminnya malaikat itu bila, tahu kita kata Rasulullah, aminnya malaikat itu aminnya imam. Aminnya malaikat itu aminnya imam. Jadi kalau memang dah kata mata terlanjur sudah itu bacanya amin. Masa kita buat begitu juga lah, masa? Nah, di sini juga harus menunjukkan maksudnya imamnya juga mengatakan amin. Kalau yang Maliki kata tak perlu pakai amin. Yang mengaminkan itu cuma makmumnya saja, kan? Cuma makmum saja. Tapi dalil tidak ada nih. Dalil ada. Banyak hadis yang sahih sampai hadis 80 hadis lebih daripada hadis yang sahih tak diamalkan oleh Imam Malik radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza shalla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'if was-saqim wa dhal hajah wa idza shalla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma syaa. Apabila salah kamu itu salat menjadi imam bagi manusia, hendaklah dia ringankan karena terdapat pada mereka itu yang lemah, yang sakit, yang punya keperluan. Nah, apabila ada salah seorang kamu itu sendirian dia, maka hendaklah dia perpanjang sesuka hatinya. Ini yang berbalik. Ya, masalah kita terbalik nih. Kalau sekiranya ya solatnya yaitu jadi imam, dia panjang-panjangkan surah Al-Baqarah, tentang hafal Al-Baqarah, Masya Allah. Ini masuk apa? Ini kan bagian daripada muqarrar kita, surah Al-Baqarah lah. Kenapa? Di belakang ada calon mertua. Jadi buat calon mertua senangkan hati. Allahu Akbar. Alif Lam Mim. Reko sangat dah Saudi itu. Hidung pun jadi serang ini. Nah, saya di Saudi itu pernah saya bacakan kayak gitu, semua orang Saudi marah mereka sama saya. Marah betul mereka. Allahu Akbar. Tapi saya pegang hidung saya nih. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Entah apalah kita suka kali ikut belakang Sudes lah apalah, Surem lah apa. Bacalah, kita tuh ingin masyhur dengan kita sendiri. Jangan suka-suka ikut orang kan gitu. Udah? Nanti dibaca surah Al-Baqarah. Surah apa? Al-Baqarah. Itu rakaat pertama Al-Baqarah. Rakaat kedua Ali Imran, ya Allah. Nanti baca itu pegang tongkat, duduk langsung keluar begitu. Cik itu tanya, ni surah apa baca ni? Panjang sangat. Oh, ini saya baca surah Al-Baqarah. Lah apa itu baca Al-Baqarah tu artinya saya tak tahu. Al-Baqarah tu artinya sapi. Oh, pantaslah panjang sapi rupanya. Besok dah baca apa lagi deh, oi? Besok saya insyaAllah baca surah Al-Fil. Apa Fil tu? Gajah. Oh, lebih panjang lagi katanya. Saya besok tak solat dah sama dek, oi dah. Kenapa? Panjang betul besok Al-Fil katanya, gajah. Jangan kita menyusahkan orang dah. Fa inna fihi muddaif. Di dalam mereka itu ada orang yang dhaif dah, ada yang punya hajat. Maaf katalah, kadang-kadang orang tu setiap 5 menit sekali keluarkan air atau 5 menit sekali keluarkan angin. Nah, sudah orang tu solat tak rukuk ni gini-gini kan supaya jangan keluar.
Kau panjang pula lagi. Oh, ya Allah, cukuplah. Tapi kalau kamu pas lagi solat sendirian, ya Allah Tuhanku, malas gila. Inna a'tainakal kautsar. Bismillah, itu masih syukur lagi baca inna a'taina. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Hilang langsung surah. Kalau macam saya alhamdulillah taala solat jadi imam, saya tak akan insyaallah taala mintakan dia. Surah langganan. Surah langganan wadduha sama ala nasr. Nah, tak jadi ria dia. Biasanya ria tapi biasanya macam mana? Ria ni panjang-panjang. Tak ingin suara Bismillahirrahmanirrahim. Tidak, solat maghrib kan dah baca apa ni? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Batal solat dah. Pernah seperti begitu kejadian solat tarawih kami. Imam tu memang dia tukang lagu. Jadi kalau nak lagu tu memang paling sedap, memang goyangkan badan. Dia buat kayak gitu, saya tinggalkan langsung. Kenapa batal solat? Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wah, ini kata-kata tak jadi. Meriah kita dibuatnya. Ada begitu, ada. Kalau tak badan pun dibuatnya kepala dia begini. Jangan tengok goyangan kepala kita ni batal. Dari mana kita tahu goyangan 3 kali berturut-turut batal? Allah kata wa qumu lillahi qanitin. Mana qanit itu jangan bergerak-gerak. Dah, tak boleh bergerak-gerak. Jangan kena suaranya sedap dia elok-elokkannya, kepala juga terelok. Jadi kalau sekiranya kamu solat sendirian, seperti Rasulullah solat sendirian, suka hati kamu lah. Baca rakaat pertama surah Al-Baqarah dengan surah Ali Imran, masih tak apa, asalkan kau sanggup lah, jangan mati terus langsung. Nah, kemudian setelah itu baca apa lagi? Surah Al-Maidah sama surah An-Nisa, tak ada masalah. Yang penting kau sanggup, jangan habis itu langsung bawa rumah sakit mati. Nah, wa ma ma'nahu fi hadits Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu wa huwa hadits sabiq qala ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni la ta'akhkharu an salati subhi min ajli fulan. Ini seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadu kepada Rasulullah, faqala inni ta'akhkharu an salati subhi min ajli fulan. Saya ni terlambat daripada salat subuh disebabkan si fulan, bima yutilu bina, karena dia itu melambatkan bacaannya kalau kami dipanjangkannya. Qala fa ma ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghadiba fi maw'uzatin qad ashaddu mimma ghadiba yawma idzin. Aku tak pernah melihat Rasulullah marah ketika waktu memberikan ya mau'izah ketika itu yang lebih marah waktu hari ini katanya. Faqala, maka Rasulullah mengatakan, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, inna minkum munaffirin, sesungguhnya di antara kamu ada orang yang menjauhi, ya, atau orang yang kita kata yang menjauhkan daripada kebaikan supaya orang tak buatkan kebaikan lagi. Itulah mana munafir. Wa ayyukum amalan nas falyujiz, mana-mana kamu yang dia mengimamkan orang, hendaklah dia meringankan. Fa inna min waraihil kabir wad dhaif wal dzal hajah, kerana di belakangnya itu orang yang tua bangka. Nampak pun sudah Senin Kamis. Wad dhaif, orangnya dhaif lemah, wad dzal hajah, dan orang yang memiliki keperluan, ya. Jadi janganlah dipanjang-panjangkan, kasihan sama mereka. Babu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara fi sholati
sakata hunaihatan qabla an yaqra. Apabila Rasulullah bertakbir pada waktu sholat, maka dia akan diam sebentar sebelum dia membaca. Qultu ya Rasulullah bi abi anta wa ummi ara'aita suqutaka baina takbir wal qiraah. Aku melihat diam kamu itu di antara takbir dan qiraat. Ma taqul? Apa yang kau baca? Jadi Rasulullah kata, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Nah, ada diam. Qala aqulu, aku baca, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Ya Allah, jauhkanlah antaraku di antara kejahatanku, kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib, sebagaimana kau jauhkan di antara timur dan barat. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa thawbu min abyad min ad-danas. Ya Allah, ya Tuhanku, bersihkanlah daripada dosa-dosaku sebagaimana kau bersihkan pakaian yang putih daripada kotoran. Allah ma'asilni min khataaya bil ma'i wasalji wal barat. Ya Allah, basuhlah aku daripada kesalahan dengan air dan dengan salju dan barat dan air embun. Ini boleh kita baca, ini boleh kita selalu kata baca. Kita selalu baca apa dengan riwayat yang lain. Ini riwayat daripada Abu Hurairah. Ada lagi riwayat yang lain, istiftahnya yang lain. Gak pernah baca doa istiftah? Langsung aja. Ayo, kau pikir lagi apa itu ya? Apa itu ya? Katanya lagi. Gak pernah baca doa istiftah. Ini doa istiftah. Kalau kita dah mulai sesuatu, maka tak sunnah lagi bacanya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, enggak boleh lagi. Walau bismillah wala a'udzubillah, enggak boleh. Inilah yang pertama kali mesti baca. Kalau dah kita mulai dengan yang awal yang lainnya, tak boleh lagi, tak sunat lagi kita baca doa istiftah. Paham? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira ila akhirih. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftu salat di takbir. Rasulullah SAW membuka salat itu dengan takbir Allahu Akbar. Jadi bacanya Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Salah. Bar panjang artinya apa? Qablun kabir, gendang besar. Allahu Akbar, salah, tak sah salatnya. Karena maknanya Allahu Akbar. Istifham masuk kepada hamzah Allah, jadi maknanya adakah Allah? Allahu Akbar. Dia menanya Allahu Akbar. Bolehkah kita baca Allahul Akbar? Tak mengapa. Nah, kita baca Allahul Akbar. Sampai buatlah perkara orang yang sudah biasa buat dah. Ini untuk tentang Mesir pulangnya. Allahul Akbar. Orang ribut. Baru tu habis kelahi semua tu masjid tu. Wa qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, dan bacaan dengan bilhamdulillahi rabbil alamin. Maksudnya dia bacaan dengan alhamdulillah. Dia kata disebutnya bismillah, tentu orang fikir ayat yang lain. Jadi bilhamdulillah rabbil alamin tak ada lain yang itu al-Fatihah. Wa kana idza raka'a, apabila dia ruku', lam yusqis ra'sahu, tidak diangkatkan kepalanya, wala yusawwibhu, dan juga tidak turunkannya, walakin baina dzalika, akan tapi di antara demikian. Maksudnya pertengahan rukuknya ni begini tak nengok sangat, tak angkat begini. Paham? Ada orang kalau tunduk ke bawah, kakinya ni, tangannya ini di atas apa? Di bawah daripada lutut. Salah. Kaki kita tadi di atas lutut ini. Nah, baca Al-Fatihah tadi sudah ya, salah satu bagian daripada yang wajib atau rukun. La salata illa bi Fatihatil kitab, tidaklah sah salat itu kecuali dengan baca Al-Fatihah. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', apabila dia mengangkatkan kepalanya daripada rukuk, lam yasjud, dia tak sujud, hatta yastawiya qa'iman, sehingga dia berdiri dulu
sehingga dia lurus berdiri. Jadi pas lagi rukuk baru berdiri lurus. Dan lurus baru kita ke bawah sujud. Wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini tahiyyah. Dan dia membaca tiap-tiap 2 rakaat tahiyat. Sama tahiyatnya tahiyat apa tuh? Tahiyat al-awwal. Wa kana yaqsu rijlahu al-yusra, dan dianya itu duduk dengan duduk iftiras dengan kakinya yang kiri. Macam mana duduk iftiras? Iftiras. Wa yansibu rijlahu al-yumna. Yaftarisu, dianya itu mendudukkan kedua tumit kakinya, kaki kiri, dan mendirikan kaki kanannya. Tengok-tengok siapa yang boleh menyusikan? Den, coba dulu. Ini masih tengok. Ke kanan lah, tengok ke sana. Hadap di kiblat ni. Hadapkan ke kaki. Tak nampak saya. Sini. Kaki kiri dudukkan. Kaki kanan didirikan. Sudah? Kaki kiri didudukkan, kaki kanan diberdirikan. Ini namanya iftiras. Jangan seperti orang Mesir. Orang Mesir macam mana? Coba. Gitu. Ini bid'ah nih. Bid'ah makruhah. Bid'ah makruhah. Atau dibuatnya begini. Ini bukan iftiras namanya. Jadi duduknya di antara sini, duduknya begini. Enggak. Ini kaki begini. Ini yang duduknya. Paham? Wa kana yanha an uqbatis syaitan. Dan beliau itu melarang daripada duduk seperti uqbatus syaitan. Mana uqbatus syaitan itu? Duduk kedua-dua tumitnya. Seperti tadi itulah orang Mesir punya itu. Itu namanya uqbatus syaitan. Nah, tahu uqbatus syaitan macam mana? Kita orang Mesir tadi tu, tengok semua orang kita tengok. Orang Mesir itu ni namanya uqbatus syaitan. Diduduknya naikkan kayak dudukkannya gitu. Itu lah seperti syaitan itu. Wa yanha ayat tarisa rajulun dira'ahi iftiras as-sabu'i. Dan beliau melarang juga menghamparkan seorang laki-laki itu akan kedua ini sikunya ini sebagaimana hamparan daripada binatang buas begini. Ini tangan nih, dengan tangan nih dia buat seperti ini. Diangkat, diginikannya. Subhanallah. Salah. Dia mesti diangkat. Paham? Buat dulu. Ini namanya iftirasu as-sabu'. Itu yang benar, yang terakhir buat begitu. Dibuatnya begitu. Karena dia ngantuk sangat dia. Ngantui. Wa kana yahtimu sholata bitaslim, dan dia akhirkan salat dengan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Yang pertama wajib. Assalamualaikum warahmatullah sunnah. Assalamualaikum warahmatullah. Batal salat. Nah, Assalamualaikum warahmatullah. Enggak batal salat. Apa bedanya? Yang tadi Assalamualaikum warahmatullah, kemudian dia berdiri langsung jalan-jalan, dia pun enggak batal salat karena dia memang akhirkan salam saja yang ke kanan, tak gunakan kanan kiri. Yang kedua, yang pertama tadi itu Assalamualaikum warahmatullah. Lagi dalam salat lagi mas ini. Lagi dalam salat. Walaupun dia sudah lagi dalam salat, batal lah karena dia lagi dalam salat. Yang tadi itu tidak dalam salat. Paham? Benda-benda ni banyak nuktah begini. Istilahnya apa kita kata? Nuktah apa istilahnya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teka-teki. Tahu teka-teki? Teka-teki hukum fiqih. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi adwa min kabayhi ila
idza ftataha shalah. Rasulullah SAW angkatkan kedua kakinya bersamaan dengan apa? Dengan bahunya. Begini ya. Sama dengan bahunya. Apabila dia buka salat, wa idza kabbara lil ruku', apabila dia mau takbir ke ruku'. Jadi pas lagi nak ruku', Allahu Akbar, takbir dia. Nah, wa idza rafa'a ra'sahu min ruku', apabila dia ingin angkat kepada ruku'nya, Allahu Akbar. Dah. Wa qala sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu wa kana la yaf'alu wa kana la yaf'alu dzalika fis sujud, dan dia tidak buat demikian sujud. Jadi ada orang kalau mau sujud diangkatnya juga tangannya, Allahu Akbar, tak perlu angkat tangan. Kalau pas lagi sujud tak diangkat tangan. Udah. Jadi ini adalah pendapat daripada Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Ya, dan ini yang paling kuatnya dengan pendapat tersebut yang telah diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Saya disuruh untuk mensujudkan atas 7 daripada apa? Tulang. Ala jibha, nih jibha, wajib di sini. Ini apa nama jibha? Dahi. Nah, kalau kami kata ni dahi ni kening, kening ni dahi ni kening. Paham? Wa asra bi yadihi ila anfihi, dan dia isyaratkan dengan tangannya sampai kepada hidungnya. Walaupun dahi yang dikatakan tapi ampun juga masuk. Wal yadaini, 2 tapak tangan, berarti dah berapa? 3. Warukbataini, walutut, berarti sama apa? 5. Wa atraful qadamaini, dan ujung-ujung daripada kaki, ujung kaki ni. Oh, 7. Ini semuanya selain daripada dahi ini tak mengapa kalau tertutup. Sebaiknya tertutup kok, tangan semata apa, tapi tak mengapa. Ya, tak mengapa kalau tertutup. Pakai sarung tangan kita tak mengapa, pakai kaos kaki atau stocking kita juga tak mengapa. Tapi ini kalau tertutup tak sah. Kalau dahi tertutup tidak sah. Kalau kaki, di kaki begini kan, diangkatnya satu saja gini, tak sah. Atau letakkan di kaki gini, tak sah. Nah, ini yang 7 ini wajib sampai ke tanah. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila sholati yukabbiru hina yaqum. Apabila dia berdiri untuk salat maka dia takbir ketika untuk berdiri, tsumma yukabbiru hina yarka', kemudian bertakbir dia ketika untuk rukuk, tsumma yaqulu sami Allahu liman hamidah hina yarfa'u sulbahu min raka'ah, ketika untuk mengangkatkan ya belakang dia daripada rukuk, tsumma yaqulu wa qa'im, kemudian dia mengatakan ketika dia berdiri, Rabbana walakal hamdu. Tsumma yukabbiru hina yahwi, kemudian dia takbir ketika waktu dia turun, tsumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kemudian takbir ketika waktu mengangkat kepalanya. Ini cerita takbir ya, bukan angkat tangan. Cerita takbir. Tsumma yaqalu dzalika fi sholati kulliha, kemudian dia buat demikian semua dalam salat dia, hatta yaqdiyaha, kemudian sehingga dia selesaikan semuanya. Yukabbiru hina yaqimu yatintaini min al-jusaini, kemudian dia bertakbir ketika berdiri daripada bagian dua daripada sujud, duduk 2 sujudnya. Ya. Jadi duduk antara dua sujud. Duduk antara 2 sujud kan berdiri. Ya. Takbir juga. An-Mutarrif bin Abdullah qala sallaitu ana wa Imran bin Husain khalfa Ali bin Abi Thalib. Aku salat di belakang daripada dengan Imran bin Husain di belakang Ali bin Abi Thalib. Apabila makana idza sajada kabbara, apabila dia sujud maka dia bertakbir bukan angkat tangan. Wa idza rafa'a ra'sahu kabbara, apabila dia angkatkan kepalanya dia takbir. Wa idza nahada min rak'ataini kabbara, apabila dia bangkit daripada 2 rakaat maka dia takbir. Falamma qada salata, apabila selesai melaksanakan salat, akhadha bi yadi Imran bin Husain, maka dia ambil tangan Imran bin Husain wa qala, maka dia kata, qad daqarani hadha salatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan telah
mengingatkan dianya akan saya tentang salatnya Nabi Muhammad SAW. Qala shalla bina salat Muhammad SAW. Kemudian salatlah dengan kami salat Nabi Muhammad SAW. Sebab mereka selalu mengingatkan kata-kata Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usalli. Nah, Anil Barra ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu qala ramaqtu salata ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku menandai bagaimana salat Nabi Rasulullah SAW. Wajatu qiyamahu, maka mendapatkan berdirinya itu, wa raq'atahu ba'dalahu ba'da ruku'ihi, rukuknya dan i'tidalnya setelah rukuknya, bahasa